A foin polícia investigação criminal PSIC, halo identificação autor na intolo nebe hasai imagen Falun an hotais e a santuário Ramelau segunda loro kraik, hakat ba residência arcebispo metropolitana dili ho di husu desculpa. E o meu dia, ho simo vila fal telefone ida husi parte responsável linian atu de katak sira hetanona autor sira nebe ba halo atus sira nebe ladung sarani linian iha Ramelau liu-liu, onde falam a mete em bahasa e foto hirak neve, hanesan foi na dauk fosa e a fim de semana liu-bane. E ohin, husi direção psik ninian, maka acompanha, mas hamutuk hoi tania jovem na intolu, hamutuk como os família, e siramai, primeiro, siramai husu disculpa, ba atus neve sirahalo teona. E dune, em nome da Itania jovem hirak nehotu o hin sira au dem basir kata disculpa im lasus me hau mebe ne im tengi husu ba povo Timor ta ne maka disculpa da ne hau ta toli de sir ne leofone kata sira reconhece kata atus ne besira halone la los e hau suba sira im sarani galaz am hotu saran o kai se im sarani matan kata ne la los im husu di disculpa para o povo roto, sarani roto, nebe, ia devoção, bota, até, pessoal, e me ato xiracne, tal ela marca ruma, cria ela bota ruma, lá de um dia, ia sociedade, ia tempo, ia lá, mas, e me arrepende, reconhece, e hoje me usi, e me usi desculpa, e se era mais usi, ona, desculpa, ba, ia, atos, atitude, comportamento, nebe, xiraha tudo, ia loron, xirac, liuba. Arcebispo apela basarani hotu ya Timor Laran Tomak bang hira visita Fatin Sagrado ka Fatin Turismo Religiosa tengki baho intensaun atu hasai devosaun ba maromak no mo susutulung no perdaun nune lautuir dalang loos. Kerinyudu Santus Jacinto Fuka, GMN.